Sorgo Gina, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin huntu ku nos un bia mas señor Sidney Justiana, den su kalidat komo presidente di Fundashon Sentro Pro Arte. Mi bisa e korekto. Nos a papia ku e bia pasá kaba, nos a invit'é, nos a papia spesífikamente mas tantu riba enseñansa, esei den komo den su kalidat komo direktor di Stichting Studiefinanciering i nos a papia kuné e ora ei. Un tiki a pasa riba Centro por Arte y el a keda di bini bek y awor a yega e momento pa duna informacion mas leu. Señor Luciano un bia mas danki di acepta nos invitacion. Gino, danki pa e invitacion. Falta seis ora mas Si. pa e cos cuminsa. Pa e cos cuminsa. Pa e cos cuminsa. Si, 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 si. Esey ta, esey ta, esey ta otro cos. Esey ta nos futbol, nos blou blou. Su mas grandi, si. Mas grandi. Pa bini riba Centro por Arte, Fe bia pasá señor Luciano bo a splika ku ta tabata hasiendo sierto preparashonnan pa por yega na e punto ku por bai demolish, tumba, basha e edifisio abou. Pasobra e desishon a kai ku e ta den tal estado ku ya bo no por hasi nada mas ku lokual ku tin para einan, tin bash'el abou. Esei a kuminsá, si mi no si mi komprende bon, e siman aki. Splika nos. Si, de fakto, pa mi di rekapitulá, nos a Disidí ku ki ta mester ki edifisio ku bo tin ki bo por konstruí riba loke tin awoki òf ku bo tin ki basha abou. Anto de tantu brandweer komo EOP a bisa tende e manera ki estado ki edifisio ta, bo no por konstruí nada. Dus bo tin ki hasi edifisio plat pa despues bo disidí konstruí. I nan a bisa tambe un di e kosnan mas importante ta bo sa e baki di orkesta. Ku ta sak. Ku ta saki, e baki tambe mester por hasié yené ful di moda ku en todo kaso bo tin un kos egal. Sí. E ora ei e proseso kuminsá nos ta ripará ku tin asbèst. Juist. A manda pruebanan Hulanda pa wak e asbèst ta na ka nivel e ta. E ta un dje asbèstnan di nivel ménos dañino pero dañino ta keda dañino. Dikon e kimamentu, e kantidat di awa ku a kai, en todo kaso e edifisio tin basta tempu pará asina ei, dus nan a bisa tende e ta relativamente Fácil, pero kòrda bon semper, asbest ta keda un material kompliká. E ora nos a buska ekspertonan ku konosé e materia i ku tin eksperensia den saka e materia ei. I nos haña kontratista ku tin e kapasidat ei i nos haña tantu aprobashon di, esei ta hopi hopi bon tende, inspekshon di labor i inspekshon di salú. Pasobra si bo no tin e aprobashon ku e plan ta hinká den otro, lo bo no por hañ'é. Tambe nos a traha un plan kon bo ta mobilisá e shuish, e eskombrosnan pa bai sea skrapiar pa loke ta trata e herunan i selikor pa loke ta trata e sierto materialnan. Anto esei nos a haña aprobashon riba tur aspekto ei. E ora kuminsá e aspekto di informá, pasobra bo tin ki informá Bisiña i bo tin informá e negoshinan ku tin nan. Nos a manda un karta informá nan, nos tin e petishon por ehèmpel di un APC pa papia ku tur loke ta hendenan ku ta den e bisindario i den e kantor. Na momento ei nos a pone un seshon kaminda señor Derk Jonas ku ta e uitvoerder pa nos huntu ku ekspertonan di SOW i GM a duna informashon kompletu riba Kon e prosedura ta kai, kon e ta sali i e garantia ku en todo kaso e ta wòrdu usá, e ta wòrdu apliká den manera mas safe ku tin. Un di e maneranan safe ta ku por ehèmpel lo tin hopi usamentu di awa. Ke men e lo konstantemente e material ta keda muhá pa e e hendenan por saké afó. Ta mas tres ora so bo tin maki tra. Ke men di e trahadó ta bisti e pañanan kompletu, ape me e space shuttle ei, anto tres ora bo ta saka e e shushi. Awor bo tin ki saka tur kos pareu. Bo no ta asina aki ku bo ta separá asbèst for di e material ku tin. Bo ta saka tur pasobra tur kos a wòrdu kontaminá. Bo tin ki den e bakinan speshal, e bakinan ta wòrdu seyá, anto un bia pa siman ta sali bou di guia pa e kos e bai su destinashon ku ta na Selikor. Djaluna ki a kuminsá e preparashon. Dikon? Bo mester traha bañonan apart. Dikon bo tin traha bañonan apart? Ora e nan kaba di traha ki material ei, nan nan kita baño. E paña ta wòrdu desechá i nan mester baña nan kurpa. E awa ei ta bai den un baki speshal pa bo desechá e awa ei. Despues di tres ora e trahadónan mester stòp di traha. Dus ora bo tin dos plug, Un ta trae prome tres ora, tin un break y otro ta trae e siguiente ora. Tur cos si ta normal mañan. e proseso aki ta kuminsá. Nos a splika tur hende ku asta bo por hasi uso di e parkeerplaats, pasobra tin a pone un distansha entre loke ta sosodé ku e ku e parkeerplaats ku lo no tin nun problema kuné. Un siman intensivo di trabou, nos ta kere den un siman pa un siman i mei henter e asuntu di asbèsto pafó di edifisio, e ora e inspekshon ta drenta pa deklará e edifisio asbestvrij. Na momento ku bo deklará e asbestvrij, e ora ta kuminsá e di dos parti ku ta e e demolish di Sentro pa Arte. Anto, ami ta tabata e impreshon ku e parti di kita e asbest lo a tuma lugá entre e periodo ku señor Justiano tabata akinan kaba bia pasá pa sèptèmber aki lo tabata kla. Sí, bo sa esei tabata e idea pero atrobe bo bo tin kanda kuné ku e pasonan nesesario. Mientras tantu ku ni GMN ni inspekshon no aprobá e e e plan bo mester kambia. Kiben ta tin bia a entregá e plan a pone eksigensia. So GMN ta hopi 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 ferfelu riba Kon e kos di ta pa partikulanan no bula, anto inspekshon ta bisa bo tende e hende ku ta traha n'e trabou ei mester tin tur e kondishonnan nesesario pa e mes no wòrdu kontaminá. Si bo mira e pañanan ke nan ta bisti, e sistema di protekshon ku nan ta bisti e ta un dje animal moderno, pero ta un ku despues di tres ora bo mester desech'é. Ke men no tin kitamento di paña, bistimentu e bèk atrobe. Eto esei awor ki nos ta kla ke men di si tur kos ka na sigur pa nia dia diesnuebe di desèmber 2025 e edifisio di Sentro pa Arte no t'ei mas. Ki mi ta bolbe splika pa hende komprende bon. Nos tin e herante di heru. Eseinan ta ku krannan speshal mester kòrt'é. Anto ora kòrt'é bo tin wak pa e no zwai, pasobra e por zwai. E herante di heru ei ta kuminsá wòrdu kitá. Mester midi, pasobra tin ora e rante di heri tin e dos muraya tene. Si bo kita e rante di heri, e muraya por pui abou. Dus ta un proseso masha masha sigur ta kanando kuné i bo tin sòru pa mitiká zonido i mitiká loke ta yama stòf. Dus e sistema ta un sistema hinká den otro ku en todo kaso e kontratista ku hasié e tin eksperensha na diferente kaminda, el a hasi henter asuntu tambe di den di ekipamentu di vrije zone, dus ta hende ku konosé e trabou. E inspektornan konstantemente, por ehèmpel for di mañan nan no ta den e lugá pasobra bo tin bo reglanan, pero nan tin tur aparato pa kontrolá ku e ta kanando manera mester ta. Nos a komand'é di inspektornan si nan sinti Un kos ku ta bai robes ta para e proseso. Anto bon, mi ta spera ku e manera ku nos ta traha aki, nan ta pone dia na èks, pero den sinku pa seis dia di trabou ba kaba ku e asbest. Anto ta bin e tèstnan pa sa, hey, e kos aki ta asbestvrij, si òf no. Si. Esei tambe ta e muhamentu, no? Pasobra ora bo ora bo ta kita e asbest, sòru pa e ta muhá pa as pa e no e trobe e bai den air partíkulanan por. Ami no ta un eksperto, pasobra loke ta bisa mi ke partíkulanan tin bo ta ni mira. No, bo ta mira ainda. Anto, p'esei e muhamentu ta hopi importante. Ke men di, si mira e manera ku ta hinká den otro, de fakto ta den un riu bo ta kana. Paso e mester keda muhá pa kada bia bo hinse skòp ei, hink'é den e baki, e e kos ta keda muhá. Dus e nesesidat ta grandi. Banda dje, kòrda bon, ora e trabou kaba, tin e kòntròl, hey tende, e pida aki ku ta limpi, e ta limpi di bèrdat? Dus e ta kanda un proseso hopi hopi rígido. Anto ora bo kaba ku tur e proseso ei, ta bin e tèstmentu Unda ainda bo ta sinti por tin partíkulanan di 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 asbest. Dus e p'esei e e e lo keda konstantemente muha ta un invershon basta grandi nos ta hasiendo, pero ta dos kos por hasi Gino, laga e kos sigui asina aki, anto den wikènt hende ta kore den, hende ta bin bin selebrá kos di den òf tuma desishon ku for once and for all bo ta eliminá esaki. Si despues di e par di dianan ei Constata cu aki aya toch no a logra kita 100% tur e asbest. E ta bay influencia e otro trabou di basha e edificio abou? Bo sa e e e tin e por tin su ta p'esei nos ta tuma hopi tempo pasobra ora bon ta huki pa huki ora bo mira e e e bista di di Centro pa Arte tin caminda cu ta tin hopi concentracion tin caminda cu no tin nada. Los di esei nos ta limpia tur, pasobra bo no sa nunka ku e transkurso di aña El a e e por a contaminá. Dus bo ta wak muraya tin caminda cu nan ta hasta nan bay check den muraya cu tin caminda cu tin asbest y den. Den, juist. Bo como di men a pesar el a tuma tempo anto en berdad no tin asbest den pida ey. E pa caminda cu ta tin asbest ta mane foyer ta tin un caminda mane un so nan ta usa asbest pa isola. Correcto. Anto e eynan nan a wak. Dus en todo caso awor aki si mi cana e caminda cu Expertonan a bisa mi, den den pa dia diesnuebe nos ta trae loba. Pero atrobe manera inspector a bisa nos tin plan A, plan B y plan C paso bo mester evita lo mas posibel cu kico ta por bay robes. Sí, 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 sí. Famia, famianan, bisiñanan. Wak, bisiñanan nos a nos a duna informacion bisiñanan. Kòrsou tin un ventaha y un desventaha. Bo bientu Semper ta steady a bini noord oost pasa. Ke ben kaminda tin kas de facto e ta masha dificil pa e particulo bai paso e nubia e bientu ku ta bin ta bai mas den direccion ami ta me SSK, APC i bandanan. Awor aki e manera ku nos ta ta muhe de facto no por tin stof. Ke ben e si constata Pasobra bo tin sierto kos di midi ku tin stòf tin ki keda moa e e proseso ei. Dus básikamente nos ta bisa tur famianan tende shodan tin dos hende ku bo sa por bèl anytime hasi pregunta pero e manera ku nos ta eliminando asbèst aki ta e manera ku mundialmente na nivel internashonal ta eliminando asbèst. Anto atrobe bo sa bo por bisa bo mi tin 400% di garantia, pero manera ta sea ki ora ki tantu GMN komo inspeksie ta haña ta e úniko, no mihó, e úniko manera ku tin ke hasi. Pasobra bo no tin ku mete mihó a menos, ta e úniko. Pasobra tin un struktura ku bo mester kana pa bo hasi e trabou ei. No unda nos ta deshasí di e material? Selikor, Selikor mes por òf mester un área spesial? No, esei Selikor tin su palabrashon. E nan a palabra ku Selikor, pasobra Selikor ta na Kòrsou aki e úniko kaminda ku por Handle si mane mester ta. Ok. Anto rei a palabra ku Selikor ku bo ta usa e e abiti me e e containernan of e e bakinan di sili, anto rei ora yega na Selikor, Selikor tin su prosedura pa e eliminá e asbest mane mester ta. Manera mester ta. Pa nos por hasi esei tambe mester a papia ku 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 Selikor, anto den momento ki ta papia ku Selikor presis Kua ta e pasonan ku bo tin ki tuma pa bo handle esei? Un bia mas atrobe, ora bo ta sali ku e e shushinan ei, bo tin ki sali bo e vigilansia pa evitá ku un aksidente por sosodé. Anto nos a wak kua ta e ruta di ménos kompliká i mas fásil pa bo yega. Kasi sigur a bira den wikènt, despensa. Anto en bèrdat tin dos bògt ku bo tin poko kompliká kuné. Okay. E bògt, por ehèmpel, ora bo yega, ami tin mi, bo kaba di pasa kas di korte, bo tin ku e bògt pa bo yega na e lusnan. Sí, sí. E bògt ta un bògt ku bo mester tin bo bo abilidat pa bo kore. E voordeel ta ku kònteiner ta pasa hopi banda, dus bo sa kon kore. Anto si ku mi tin un kaminda mas ergens banda pa bo yega Selikor tambe ku tin un bògt ku bo mester tene kuenta kuné. E ventaha ta un ta kos nobo. E ben di container y trucknan mas grandi a yega di pasa nan. Y no ta asina aki cu ta kos cu mester pasa manera dia ta tin e mobilisacion di e e mulina di biento cu mester a cambia retonda ke paso e ta un chofer habil bo mester tin anto bo mester tin e vigilancia pa tur mester atende. Tin un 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 material contamina pa bo dal den auto of un cosa asina cu bo crea un of otro dolor di cabeza. Sí, container cay, sí. Sí, que me, sí, e manera, trouwens, dikon no por cay pasobra no ta e cosnan grandi, ta e bakinan, anto ta bon ancra, basa riba e reglanan. Hasta esey, inspeccion mester a wak ta ki tipo di container bo ta usando, anto pa no tin cos cu tin, ta cu nan bisa buracu of scheur den dje, pasobra si no, bo no por haci uso di dje. Dus ta un, ta un inversion grandi. Esey mi ta bay puntra bo. Si, ta un inversion grandi, un inversion cu ami tin pa pasa cautela pa hende no comprende robes. De facto, pa 23 aña nos tabata hopi iresponsabel. Sí, sí. So bo por laga e kos i pasa asina aki. E e kimamentu ku a tuma lugar tambe ta ta un desaster. E ba mi ta spera ku no ta hende a kima e lugar ei. Juist. Paso bo de facto bo a pone bida di hopi hende na peliger. Di bo mes tambe. Sí, di bo mes tambe. Dus pero bo no por keda. Tene asina ki tin un bo mester hasi un kos, anto awor aki ta e momento ku bo hasié. E e tin krese doló sí, e por trese miedu tambe sí, paso basta ki ta pasa? Kon mi mi por sa ku partikularnan a mishi ku mi? Dus ta un proseso, un tiki di duda, pero ami ta sali for e punto di bista si mi eksperto rekonosé no solamente na Kòrsou, rekonosé na e standaard internashonal bisa mi ta asina tin ke bai, mas mi ta kere mi por hasi. No. Por eso ya, esun ku no ta, si bo ta biba e banda, ya, den e simannan aki por esei wak tene bentananan tiki mas será. Ya, tur e hotel a bin, tin esaki wey komi ta hasi ku mi airco wak. Ami ta bisa, si gobierno bisa mi awor aki, brug nobo ta safe pa mi kore riba dje. Mi por bisa, mi por disi pasa rond, pero segun mi bo no tin un gobierno ku ta dje iresponsabel ei, ku ta bisa bo pasa riba un brug anto bo sa ke brug por basha abou. Pero aki nan ta teknikonan, aki nan no ta un politiko, aki ta tekniko bisa bo basa riba mi estudio, anto atrobe bo tin tin hende ta opta tene mi ta pasa e banda, ok, tin hende ta tene bo sa ami ta sòru pa mi kas ta duru duru sera. Ami tin sòru pa den e próksimo shete dianan aki e kos aki ta trai lomba, ya bo no tin e dolor di kabes manera bo mester tin. Bueno, nos no opina ta para ketu, no? Nos tin eigenlijk hende ta biba rondoná ku asbest den hopi material ku tin. Manera antes nos ta traha kas, nan ta traha plafòn di e softboard nei, den softboard nei ta tin asbest. Riba e dak nan ta pone eternit, antes eternitnan tur ta bini ku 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 asbest. Bo ta boré, bo ta boré pa bo. Esun ku ta traha den konstrukshon i nan ta ta zag asbest, e stof ei ta wuu den laira. Pa, mi ta kere manera un arkitekto bisa mi asbest riba su mes no ta problema. No. Ta ora e kibra. Kibra ta bira e kos. Anto, un dje tekniko a duna nos un ehèmpel hopi hopi e bon di tende asbest no. Ta meskos ku hende muhé. Tremendo spante di tende. Si bo trata nan ku kariño, rèspèt i dun'é atenshon nesesario, nada no ta pasa kuné. Ta ora bo no trat'é kariño kos ta pasa. Anto, atrobe, mi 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 por bisa bo bin ta ka 20 por 300.000% loke mi a mira, si mi mira kon nan ta kanda kuné i vooral Nos dilanti inspekshon di labor ta, no lubida, dilanti Centro Arte inspekshon di labor ta. Dus tin un kontrol rigido. Inspekshon di salud tambe lo pasa tur dia pa kontrola esei. Dus t'esei mi ta bisa, mi ke duna e garantia ku tende nos hasié e uniko manera ku na mundu por eliminá asbest. En todo kaso no tin niun motibu pa paniko. Pa paniko, si. Bichi nos a papia riba e parti aki, dis un tiki bo a wak mas den futuro, nos a papia riba dje bia pasa tambe un tiki. Centro Pro Arte a pidi gobierno pa si e por traha un edifisio nobo ku por bai fungi komo e Teatro Nacional. Bo a splika bia pasa ku ya e petishon a bai den pero tin ku papia ainda, deliberá, tin ku wak. Tin algun desaroyo den e parti ei of e kos tòg ta un tiki kru ainda? No, pues aki nos a hasi, nos disidí di ban ban ku nan fase pa fase. Nos ta bezig atendé asuntunan finansiero, nos ta wak basta stabil ku nos asuntunan finansiero, nos ta atendé asuntu di edifisio, anto ora e lugá ei ta plat, e ora ei ta kuminsá papia ku gobièrnu di tende ki bo pensamentu ta. Nos deseo ta pa gobièrnu bisa tende mi ke pa einan. Pero e deseo ei ta konosí. E ta konosí hopi kla, hopi kla aserka minister i i i i na ministerat, si nos deseo. Pero otro be ta gobierno por determiná unda e teatro nashonal ta i tin hende ta bisa bo tende por ta den Punda ta mihó. Esei bo ta respetá. Kiko nos ta hasi? Pero esei ta kita e fundashon si di tòg traha un edifisio así ke? No, anto esei ta bini di dos lugá. Ora bo bo ta bezig ku e edifisio i infrastruktura ei, bo mester bisa ki bo ta hasi. Bo ta lant'é abo komo Centro por Arte, bo ta buska un partner ku bo por lant'é òf bo por pensa tambe tende bo sa bende e infrastruktura ei, anto den e infrastruktura ei bisa tende kon mi por yega na un edifisio multifunshonal. Den nos pensamentu ta pa bo tin un edifisio multifunshonal. Dikon? Kòs un teater para 365 dia, mi sa ku por ehèmpel bo por yen'é i bo por generá e kantidat di sèn ku bo tin generá. Un edifisio multifunshonal kaminda bo tin kantor, bo por tin restaurant, bo por tin asta un tipo di bibienda, pero ku bo tin un teater ku por wòrdu fungí pa obranan di Strauss te na obranan literal. kultural di nos. Pero tambe Skolnan por skolnan. Por ehempel, abi ta kòrda Sentro pa Arte te mi ta Zwijzen, te mi ta Stuyvesant, m'a presentá na Sentro pa Arte. Pero tambe, por ehempel, gobièrnu ta usando hopi sala privá pa konvenshonnan, pa reunionnan, pa konferenshanan. Un Sentro pa Arte, si bo tin den moderno, bo tin sala chikitu pa reunion chikitu, pero bo tin un sala ku bo pone un konvenshon di kantidat di hende. Dus, nos ke pensa riba un un lugá multifunshonal, pero sostenibel. Ki mi ke men ku sostenibel? Si konstantemente bo mester keda bisa gobièrnu, mi mester supsidio, mi mester supsidio, e ta bai. Dus, bo tin bisa tende den próksimo sinku aña, bo ta handle di un forma ku bo por, por ta bo ta depende di mayoria supsidio, pero paulatinamente ke e e organisashon tin kuminsá drai riba E forsa ke tin. Ta p'esei bo por tin un edifisio ku ta kosta bo 30 mion, paso bo no por biba di 30 mion. Bo mester tin un edifisio, anto einan ta un tiki kontradiktorio pasobra ami di arte, no sa ban yega un komedia, pero kon tin ku un infrastruktura mi sa, mi sa si ku e temporada kaminda bo mester tin propsnan grandi, Bo tin ku usa lus, bo tin ku usa efektonan pa bo por en todo kas sòru pa e ta bon. Lo mi ke un kos moderno a la Kòrsou. Lo mi ke un kos grandi, manera por ehèmpel un AFAS Theater na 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 Hulanda òf un arena kaminda na final di dia ta den debe e e e tin e sigur. Entonces esei ta un diskushon ku nos tin djawor aki ke manera di promé yanüari te mi ta bisa fin di Juni pa djei bisa tende ata kaminda e ta bai aki. Un kos si riba e infrastruktura di Sentro por Arte lo nos si traha algu si. Un monumento chikitu pa bisa tende akinan ta Sentro por Arte. I loke ta importante nos a palabra ku APC ku den top di APC nos a pone un kamera. Dikon? Nos ke filma henter e proseso. Di kon bo ta demolí e esaki pa bo dun'é na Central de Historia di Archivo. So den tin basta documento di Centro por Arte pa bo documentá kon el a krese, kon el a biba, anto kon e ta bai den un otro fase. For the historical record. Ya, esei si tambe nos ke hasi. Si, si, si. Ta ta e intencion tambe pa papia ku cierto gruponan, no, riba Kon e konsepto nobo mester bira. Esei tambe ta bai start ora na januari. Manera januari habri, bo ta haña dos bia pa siman, señora Angel Keller ta bai atende esei, papia ku gruponan, tende kon bo ta pensa. Por ehempel, un grupo mester tende, bo sa e e e parkeerplaats di Centro Party hasié un arena. Ok, ta bon. Tende, bo sa ki ta pasa, tende sa un ta ken ku ta. Por drenta Teatro Nacional. Ken bo mester cuminsa cu un fase caminda bo ta wak con bo ta compara cu centro di bario of otro institutonan cu ta train train pa nan bin un Teatro Nacional. Bon, ami concepto di Teatro Nacional ta nos no ta un Teatro Nacional di un pais di un miyon, dos miyon, shen miyon hende. Dus tin tin momento bo ta yaba cu obranan gewoon típiko pa hari, tin momento bo ta yaba obranan klásiko i tin momento bo ta yaba gewoon obranan di goso. Ke men bo por bin sin ku mester pasa grup een, twee, drie pa bo bai. No, e teka nos den un teatro nashonal ta otro. Awor, ke konsepto ta ora mira den Karibe, pa un Cuba, pa bo drenta Karl Marx, bo mester pasa den diferente teater. Pero Cuba ta un pais di mas di 1 miyon habitante. Un Venezuela, pa bo yega un Teresa Carreño, bo tin ki pasa di tantu. Un Kòrsou, no mi amigu, Ta den mei ora sali di un punta pa punta. Ke men bon por pa exigi ku ta sierto hendenan so ta bai den bo teatro nacional pasobra ei bo ta hasi teatro un kos elite. Tanto teatro no por ta kos elite. Centro por Arte no, ta Eligo Melfor. Ta Eligo Melfor a ye ye Eligo a bisa nos ku segun mi mi kier sa 158 presentacion ta un dje recordnan ke ta tin. Bo ta haña por ehempel un defunto Anthony Yamanika, pero tambe bo ta haña grupo Thalia. Dus wak bo tin ke haña bo ku gruponan ku mi ta yama e klasiko di di obranan tradishonal te na gruponan di obranan popular. Si, anto aksesibel pa tur hende. Un kos so, i nan si bo ta bin ku regla kon bo ta drenta un teater. Anto mi no ta imaginá mi ku dentro un teater kason drikuart. No, e mester ta peñá. Si, mi sa kon, pasobra mucha nobo ta mester kita peñá, pero bo mester ta, e mester ta, no ta asina ki bo ta marsha bo ta bai si. Si, korekto. Anto esei si mi ta kere ta diskushonnan ku nos tin bebe, pasobra no por ta asi ku e lugá bira un lugá Ku ta kon ku ta bo ta kada drenta. Si no e no yama teater nashonal. Si, pero anto ta kos normal tambe. Mi ke mende bo ke bai Antes nan bo ta bai discoteca no sa bo tene ki bo drenta ku slof bo drenta ku ki. Si. Teater tambe. Si si e e Un sibu decente. Juist. Anto. Anto segun mi si bo ta mucha skol ta bin meinta nan ta bin ku nan uniform. Korekto. Si mucha skol ta bin despues meinta e ta bin ku su paña na drechi. Bo wende dus ta ta konvikshonnan ku bo tin biba paso artista ta keda un kos straño. Korekto. Pa nos ku no ta artista arte ta keda un kos straño pero un kos di regla ku desensia si no tin nada straño na dje. Bo bisa era awor tambe tin ku wak tambe ora e formato den futuro si ta trae ku un partner a pone e finansasnan na ordu awor aki bia pasa tambe segun señor Luciana a bisa ku ta tin sierto interes kaba konta ke parti di invershonistanan ku tin interes. Bo ta yando yen yamada. Si? Si bo ta yando yamada diferente hende ta interesa. Esei ta great tòg? E ta great pero bo sa ki mi mas siña Winnie Paul siña mi Hala rosea. Pasobra tin ora, ora bo haña dje yamada i bo ta bira entusiasmá, anto bo ta pensa ke nos ta tur ku bin su atenshon, laga nos kaba ku fase un, despues mi ta bai ku fase dos. Nos tin hende ku a bisa nos tende, no, ami ke kumpra e e infrastruktura pa hasi kompletamente otro kos riba dje. Ami ta haña gewoon awor aki, ora bo ta haña tipo di kosnan ei, uno, e fundashon ta un fundashon aki di gobièrnu. Despues di sinta wak ki miro gobièrnu tin. Kòrda bo sento wak ta ta fundashon Los e gobierno. Gobierno no ta tin autoridad di nombra niun hende den Centro por Arte. Awor aki tur hende a bandona Centro por Arte, awor aki gobierno a kue Centro por Arte hacia un fundacion di gobierno y mi ta spera paso nos ta bringando problema di notario ta un cos complica pa bo haña, nos ta spera cu pa januari e acta notarial a pasa cu bo ta un fundacion completo di gobierno. Anto e ora ayi Bo tin wak e vision di gobierno, con gobierno ta bay paso na final bo sa mester sincronisa cu otro, paso bo ta complementa otro, bo bo ta contrincante di otro. Anto pesey nos ta tuma nos tempo discuti cu minister di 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 cultura pa bo sa tene unda ta bay, anto con abo como fundacion Centro por Arte ta Stichting Schouwburg Curaçao, ora bo tin den na na manera na prim. E ora ei bo ta kuminsá kuné. Dus ami ta verwagt si nos ke papia di konstrukshon den e e di dos mitar di 2026, bo por papia over di konstrukshon. E pidi mi ta sa ku tin ku bai bira tòg un stichting di gobièrnu. Bo sa, ami tin un pensamentu hopi, hopi remarkabel. E kos ku nos ta bisa tene, pone algu na distansha. Anto ora bo pone na distansha, hende por rule. En todo kaso, Sentro por Arte a demostrá ke kos ei no a bai. Ya. Laga nos ta masha masha sinsero ku otro. Ora na Kòrsou nos tin tendensia ora kos ta bon ta nos, anto ora ku pega mi tin bai gobièrnu. Ami no ta kere den koe. Ami ta kere ora kos ta bon ta nos, anto ora ku pega mi tin wak kon mi ta solushon'é. Òf mi mester bira un fundashon di gobièrnu. Den e kaso aki, en todo kaso Sentro por Arte, bo tin bisa bo ora el a start a bisa gobièrnu no por deal ku arte, A pone den nòmbernan, na nòmbernan òf hendenan basta konosí den komunidat ta draai. Anto awor aki gobièrnu mester tuma e over. Ya. Pasobra ta diferente minister a puru moda di tuma e over, no no señor Van Heydoorn so, pero kada bia bo ta tin, no e kos aki ta un fundashon di nos, bo por drenta den dje. Anto awor aki e lastu miembronan a sali, nan lo tin nan motibu, ami ta diskutí pasobra mi no tin wak pasado, loke mi ta wak awor aki ta bon. Unda mi situashon finansiero ta, kon mi ta handle ya rekening ku mi tin, anto kuminsá bai pa futuro. Paso bo sa si bo keda bai den pasado, No, bo ta keda kla. Bo ta keda kla, anto bo ta lanta spokinan ku no tin mester mas den pais. No tin mester. A yega e momento. Move on. Move on. Move on, si. Algu na ultimo tòg ku ke bolbe enfatisá riba e totalidat? E enfatisá pa mi ta keda trankil. Ya. Si bo sinti un problema, tur habitante tin un numero di telefòn i un mail. Tuma kontakto. Pa mi tende den korant, mi omo bisa mi. Anto nos t'ei. E ti, señor Jonas ku su tim ta para einan pa kalke pregunta ku tin, hasi seka dje. Si bo no paña señor Jonas, bo ta bin seka mi. Pero ban purba moda di e dianan aki ban pasa mas rustig. Kalke zonido ku paña straño, laga nos sa i bo tin esplikashon di dje. Danki di ta huntu ku nos. Semper na orde. I asina nos yega na final di otro Tres Or ku Gino. Nos a tin huntu ku nos señor Sidney Justiana, presidente di Fundashon Sentro por Arte. E trabounan a kuminsá ta bai atendé ku e edifisio pa fin di e aña aki, pa diesnuebe di desèmber manera el a splika, ta spera ku ta kla ku a kaba di deshasí di tur material, promé asbèst etcetera, despues basha e lokual ku la keda, e erante ku la keda. Abou pa despues den 2026 nos bay sigui traha riba futuro di un teatro nacional of whatever cu lo bin eynan. Danki di ta hunto cu nos y te un proximo ocasion.